Já, ég leik Séra Flynn sem er prestur í þessari kaþólsku kirkju. Hann er ásakaður eða grunnaður og ásakaður að hafa átt í óheilbrigðu sambandi við ungan dreng í skólanum og hann er að berjast við það í þessu leikriti að bera það af sér. Og við vitum ekki og áhorfendur vita ekki hvort hann er sekur eða saklaus. Já, ég leik þessa skólasystur, Aloysius heitir hún. Og hún er metnaðargjörn og ákaflega hefur sterka réttlætiskennd. Hún er líka mjög upptekin af því að vanda sig við það sem hún er að gera og bara stýra þessum skóla af mikilli röggsemi. Hún er svona kannski ekki, hún er ekki mjög ráðþegin og ráðfærir sig aðalega við sjálfa sig sem er kannski ekki alltaf henni eða örum fyrir bestu. Mikið sjálfsálit. Ég leiksist hana Sister James sem að er nunna, kennari við skólan. Kannski er ekki búin að átta sig á því að maður getur ekki farið í gegnum lífið á hans að særa hann einn og sættir sig ekki alveg við það, þú veist. Og þarna, hún í rauninni, sko, hana fer að grun eitthvað. Hún í rauninni bara er að berjast við að trúa engu öllu upp á neitt. Þegar það er ekki hægt að berjast við að vera með þeim báðum í liði. En guðisjúlega gerir hún það, annars hefðu ekki orðið neitt leikri. Já. Já, ég leik frú Miller, sem er mamma Donalds Miller, sem er þessi drengu sem að, hérna, Flynn er svona grunnaður að hafa átt einhver óeðlileg samskipti við. Og hún kemur þarna inn í eina senu og til þess að hitta að því frú Aloysius kallar hana inn á skrifstofutelsin til að tala þetta. Og hún er í raun bara að berjast fyrir því að tryggja framtíð sonarsins og menntun í mjög erfiðum og flóknum heimi. Og er tilbúin til þess að gera raun hvað sem er til þess. Ljónin í mamma. Þetta er náttúrulega í sambandi við ýmsa byltingar sem eru á ferðinni núna í dag, MeToo-byltingin og allt þetta, þá er þetta náttúrulega, þó þetta sé ekki sami hlutur, þá er þetta mjög skilt. Jó, kannski líka bara vegna þess að við vitum eiginlega ekkert hvað er satt. Það er alveg sama hvað blöðmaður les eða hvað maður heyrir í fréttum. Það er svo erfitt að komast að sannleikanum og þetta verk er náttúrulega allt það. Já. Hvað er satt? Já. Og hvenær getum við vitað að eitthvað sé satt? Já. Ef við höfum ekki beinlínis upplifað það sjálf? Já. Já. Og er það satt og hvað getum við gengið langt í ásökunum okkar? Á hendur öðrum. Án þess að vera með beinar sannanir í höndum. Já, og hversu traustur er vitnisburður annarar manneski? Mm. Það er líka svona, þú veist, réttlætiskennd, þú veist, réttlætiskennd og efinn, einhvern veginn, bara svona baráttan milli þess, af því að bæði er af hennu góða í rauninni, þú veist, það að alltaf að leifa manneskjunni út að vafans er af hennu góða, en þú veist, svo verður maður líka bara að gera eitthvað í málunum að hafa réttlætiskennd og kýla á það, þú veist. Hlusta á innsæði sitt og ef mann grunar eitthvað sé í gangi sem er ekki rétt, hvort maður eigi ekki að stíga inn. En hvaða rétt hefur maður til þess að komast svo að sannleikanum? En maður er ekki beinlíðis hlutaðjöndi. Já, þegar þú ímyndar þér í raun og veru að eitthvað hafa átt sér stað en þú veist ekki full viss það en þinn grunur er svo sterkur og réttlætiskenndin togar þið áfram í þá þín persóna. Já, hún náttúrulega, hennar sannfæring verður sannleikur að hún hafi kannski raunverulega eitthvað áþreifanlegt í höndun að því að verki fjallar Eva og það efast hlutina. Mér finnst þetta að vera mikið grundvallar bara þáttur í því að vera manneskja. Að ef við efumst ekki það sem við sjáum, þá erum við ekki að stækka okkur heldur sjálf. Nei. Þegar við tökum bara öllu sem okkur er rétt og við bara samþykkjum það, þá við verðum líka að vera gaggrínin, þannig að þetta er alltaf snúið. Maður heldur til dæmis, í tilfelli okkar tveggja, maður heldur með þeim
báðum á köflum í verkinu. Já, já. Hann hefur réttin til þess að berjast fyrir virðingu sinni og, já, já. og því sem hann trúar að sér rétt. Já, og hún hefur líka, já, mannorði sínu, og hún hefur líka rétt á því sem ábyrgur, kennari og aðli að krefist þess að komast í boss í því hvað eiginlega gerðist þetta. Mm. Þetta er líka, heldur, ég held að þessi líka búið að þjálfa, ég ætla ekki að tala fyrir okkur öll, en allavega mig, í því að sko, spurja spurninga og spjalla saman, vera ósammála, þú veist, bara rökræða í raunni, mm. þú veist, á eitthvað svona dýpri hátt heldur en, þú veist, ég ætla að taka þennan pól og þú tekur þennan pól, skilurðu, þú veist, af því að morfís rökræður eru svo mikill dauði í raunni. Þetta er einhvers konar annars konar, þetta er annars konar hugsun, þetta er svona einhver dýpri samræður mm. sem eru í verkinu mm. og sem ég hefst þetta líka hafa eitthvað svona allavega þjálfa mig í. Já, þú veist. Já. En að setja þetta verk upp núna í dag, það magnað stundum að setja og hlusta á sömu setningarnar í verkinu, af því það passa beint inn í það sem við erum að kljást við. Algjörlega. Já. Sem ég finnst þetta svolítið merkilegt, að því minnst einhvern veginn allir karakterarnir vera að berjast við að vera góð manneskja, mm. þú veist, maður getur séð það hjá öllum. En það er bara svo hrikalega flókið. Mm. Það sem ég finnst eiginlega flottast við þetta verk er að ég held að þú getur komið á þetta verk tvisvar sinnum og skoðan þín á því sem gerðist getur gjörbreyst. Já, fyrir mér er það einhvern veginn finnst mér þetta að vera spurningum sjálfsréttlætingu. Mm. Og þetta vakið mjög mikla spurningar hjá mér varðandi það og bara þegar að fólk réttlætir fyrir sjálfu sér alls konar hegðun gagnvart öðrum. Það er svona það sem hefur, svona það sem að verki skilur hefur skilur mest eftir hjá mér, held ég. Mm-hmm. Já. Mér veist fyrir minn, og fyrir minn karakter líka, hún er alltaf svona svo einlæg, hún er, mér langar alltaf að segja næf, en hún er ekki næf. Hún er bara alveg einlæg. Víst er hún næf. Nei, en hún er einlæg í trúnni á, þú veist, jú, að vissu leiti, af því að hún veit ekki, hún er ekki búin að komast að því að það vilja ekki allir vel. Þannig að hún í rauninni bara trúir einlægt á hið góða í öllum. Mm-hmm. Og þú veist... Já, hún er kærleikurinn í verkinu, já, hún er já, það algjörlega. Já. Svo lendur hún bara í höndunum á þessu daldið ógistlega fólki. Já, kærleikurinn verður svolítið undir í já. Svona og í evanum, þá eitthvað neginn, þú veist... Verður. Hún náttúrulega heldur hún sé, sko, lítur að halda hún sé, sko, bara stikkfrí í þessu yndislega lífi sem að kirkjan er og kærleikurinn og svo lendir hún í þessu skýta máli og þarf að taka afstöðu með eða móti og þetta er eitthvað sem hún, ef ég var að hlaupa í klaustur, hófur ég einmitt að reyna að fora það stónavesen. Já. En hún líka veigrar sér við því að taka afstöðu. Já. Og það er náttúrulega að þú ert bara hálfpartinn til ef þú tekur ekki afstöðu. Já. Þá ertu að velja það að vera einhvers konar, sko, svona hliðarmanneska. Einmitt. Og hún líka upplifi sig, þú veist, hún er annarkvort einhvern veginn að rústa mannorði einhvers. Þú veist, hún gæti verið að rústa mannorði saklausmanns, hún veit það ekki. Eða bara að ekki standa með þessu barni og, mm-hmm. þú veist, það er í rauninni, þú veist, bara báði kostir eru hræðilegir, þannig hún hefur ekkert. Og við erum oftast þannig sem manneskjur að við veljum bara eina leið. Ég ætla bara að vera hér, þó við vitum ekki allt. Er séra Flynn sekur? Mér finnst það ekki í raun og veru. En hérna, mér finnst það ekki. Sko, hann er svo sekur. Hann er alls ekki sekur. Víst. Þetta er geðið frústrarandi leikvöld. Maður er með svo miklar efasemdir, allt verkið.